dari perbuatan sebagian daripado masyarakat awak, seperti mamutas dan lain-lain. Sehinggo untuk lingkungan hidup, iko sangat dihargai bana ko kegiatan awak nan seperti iko. Itu kito berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan awak diagiah jalan baa supayo kegiatan awak ko lebih gadang, anak ikan bisa lebih banyak awak kabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Salam terkirimkan kepada roh junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu yang kita hormati, ambo kapatang ko datang kamari, rencana manjalo, tapi dalam kenyataannyo mancaliak manjalo. Karano asa manjalo tu harus baranang bantuaknyo. Ambo dak pandai bana baranang. Yang kaduo, lah ambo patuik-patuik, ko dari kalihean kawan-kawan sanak-sanak manjalo, ko kalah total ambo ka bawah.